bahan untuk membuat bento lebay. Yang pertama adalah lele. Lele yang sudah dikukus terus disuir-suir kecil seperti ini. Yang kedua adalah bayam. Bayam daunnya saja diiris tipis sehingga seperti ini. Kemudian untuk bumbu. Bumbunya adalah bawang putih dicincang halus, bawang bombay, daun bawang dicincang halus semuanya, tambahan sama wortel. Wortel dibikin kecil-kecil. Selanjutnya nanti ini bahan yang bawang putih, bawang bombay, bawang daun sama wortel itu ditumis. Terus bahan yang selanjutnya adalah terigu. 2 sendok terigu itu dicampur dengan air sedikit. Lalu 2 butir telur. 2 butir telur itu dikocok, dimasukkan ke terigu, dicampur. Nanti ini untuk membuat bahan menjadi agak kental. Selanjutnya adalah ada kasih garam secukupnya, terus merica secukupnya, sama gula secukupnya, terus penyedap secukupnya. Gampang sekali membuat bento lebay.